Tukwata weni kiri ndeto cia Weru thaa 3 itiere ntuku 130 twita ithuranone binene bia mwaka yu. Gwatanira na bo tugukurukira namba ya SMS niyo 40321, kana kiri Facebook Weru TV, kana kiri Twitter @WeruTV, na no utwone kiri internet niyo www.werutv.co.ke. Uni mbetwa Phineas Imana. Nani mbetagwa Maureen Kinya Kirimi, na mwonereria wetu wa mathithio ni Jacinta Kagwiria. Ngavana wa Meru Peter Munya augite ati kumakua ni baria bagwikia igamba ria kumurigiria aromba giti gia gisiasa. Munya ariuga we ni wakiri na ari na umenyo bwa kaumo ka magamba jau. O kagitene o kau, ngavana Munya ni ameneretie miario ya murwiri wa giti kia ungavana Meru, Seneta Kiraitu Murungi, kuumania na miario yawe iria augaga ati baria batimuringira kura bationa kanya ka kwandikwa ngugi kiri thirikari yawe wona akuruka. Miario iji ni igwati mbaru ni murwiri wa giti kia useneta Meru Kobia Maranya. Edwin Gitonga na nteto iji nkuruki. Yuari iciari cia baili, iniku ciauma nyumba kiama? Nyuma ya mubiashara umwe gwita kotini kurigiria ngavana wa Meru Peter Munya kwithirwa akirungama kiri ithurano tutite, nandi Munya naciumiritie na kwariria nteto iu. Akiaria mutindo na aria akuruguragia kiwanda gikieru kia ruuji rwa Mewas, Munya naugite ati atikumakua ni iromba riu. Ariuga naiji sheria na ena witikia ati akethirwa e ndebene, niuntu guti igamba riria ririona naiji agacinda. Rite na mbere kuuga ati igamba riu ni anthu baba gisiasa bakugeria uria bakethwa bakimurigiria arita ngugi yawe. Indi auga we ati na ugua. Akuthwania nkamunenkera mbeca, utiju nkamunenkera, nti nikaira mikora mbeca. Na anirwe niwe anenkere iba Kiraitu na Kiraitu bangi. Mimi ni mwanasheria, nimesoma sheria yote naielewa. Hakuna sheria yoyote ambayo itaweza kusimamisha mimi nitafute kura ya Meru. You can take that to the bank. Hakuna. Which law? Mimi nimesoma mambo ya katiba, nikasoma kila kitu. Munya netete na mbere kumeneria Seneta Kiraitu Murungi kuumania na miario iria Kiraitu ethiritwe agiita ati atithirwa akiandika ngugi antu baba batikumugwata mbaru ethirwa agitarwa ta ngavana wa Meru. Ariuga muntu wonthe ena haki ya kwithirwa akiewa ngugi kiri thirikari cionthe, itikumakania kethira ibatarire mutongeria uria uriku kana batamutara. Netete na mbere kuuga ati Kiraitu gakwenda gucokia nthiguru nyuma igitene riria antu baejwa ngugi na kimenyano. Nteto iji icigwati mbaru ni uria ukurwira giti gia seneta wa Meru Kobia Maranya, uria akiaria na andiki ba nteto mukawene jumwe Mutindo augite ati Kiraitu nabatere ni kuromba urekeri kiri antu. Ariu urwethirwa wi Mumiru, urwethirwa kuuma na we akuluka, ukethirwa utimwete itundu kia campaign. Uti ngui yakwa, ukanwa ni umuretera barua. Na au akinya thirikari iria nene, ntikumenya kithaka ina share ki thirikari iria nene. Kinya thirikari ya Uhuru no umiaririria, akauga kinya ayo iti kwa ngui. Sasa, sisi tunataka pengine national government itueleze kama hiyo ndio policy. Was Kiraitu stating the policy of the national government? Gwatuika kugeta uu, ikuthukiria Uhuru kura, nontu Kiraitu ntikumenya ni atia arakarire, aria aria kura cia president ikaura kura cindwe 10,000. Na kuria erikaire atige kwaragia uu, nontu kinya gitara Kibaki kuria aragia uu, kura ikaura haraka. Nandi nkuga ni mantu jau jati bugi. Nkiripotera Weru TV, mbitagwa Edwin Gitonga. Minista wa kigina Henry Rotich ni athomete mathabu ja thirikari ja mwaka jwa 2017 na 18 muthenya jwa narua kiri gikaro kia mbunge. Bajeti ya mwaka uyu niyo iria nene buru na ni ya trilioni 2.6. Kiri bajeti iu, murimi wa miraa nathuriri bilioni 1 ya kuingirwa wirane buria bekirwe ni mutongeria wa nthiguru mwaka muthiru. Boniface Mongera no twa nteto ii. Unajua, ukuzaji wa miraa imepata shida kidogo kwa sababu ya market yenye walikuwa naye mbeleni imeathiriwa. Market yenye walikuwa wanapeleka chakula huko Uingereza ilisimamishwa. Sasa wakulima wengi wameumia. Na kurahisisha maisha yao kidogo, tukasema tuwapatie hii bilioni 1. Iko committee already imetengenezwa, kwa sababu hii si mara ya kwanza. Tulikuwa tumeweka 1 billion katika bajeti ya sasa, na tumeongeza tena 1 billion, na tutaendelea kuongeza 1 billion. Challenges for in the last one and a half years, and the allocation by government of a billion shillings, which started actually this financial year, which has now been rolled over to the next financial year, is very critical because we want to revive, we want to make miraa pay again. When the market was lost, most livelihoods really suffered. We talk about that. Yes. Gintu kingi kiangwiria mono kwaria uma. Nontu gwe ndi mumite Meru, mono mono antu a Meru baria bumite ndene Igembe na Tigania, baria baita ngugi e miraa. Thirikari ni banenkere ciringi bilioni 1 nikenda tukoomba kwenesha biashara ya miraa. Indi thirikari ikuuga kwina mbeca iria ciaeanawa kiri antu bakuru, na indi thirikari yaua baria bethira bena miaka 70 gwitia, bakethirwa bakiona mbeca ingi inyingi sana sana, na pia bakethirwa bakeriirwa NHIF, iria muntu arairiaira 500 wengwa, thirikari niyo ikethirwa ikiria. Na nteto ii ni igutwaa rwaria rwa ntuku ya narua, aria tukuuria ni ukuthugania budget ya ntuku ya narua ni ikukuguna, ni ukuthugania budget ya ntuku ya narua ni ikukuguna? Nwithire tutumaira maoni yaku ukurukira namba yetu iria iti na mara ikinya ariku, niyo ni 40321, kana inya ukurukira Facebook Weru TV. Tucokere ni ati arimi ba kimera kia miraa ni bakurira thirikari utunyera na kwonokia kimera kiu kiria bakua ni kigwati, murimo uyu utikumenyeka. Arimi baba bariuga kimera giki kiri ugwatine bwa kunyara, na buu kubatiga batina gintu kia kubatonyeria mbeca miukone. Dennis Mugendi na nteto iji nkuruki. Arimi ba miraa ntere cia Kaurine, Igembe Central, ni bambiritie ikuraramika ni kiria bakuuga ni miraa yao kuuma, kuumania na murimo juria jukuretwa ni tung'inyo batikumenya naria tukuuma. Kuringana na arimi baba, ni ati mwanka thaa ii ni bakurukirite asara inene, batitara, na nandi ni bambiritie kinya kurima miraene, baanda into bingi, niuntu batina wirigiro na miraa, nyuma ya murimo juju jumigwete gutuma yuma na njira ya mpwi mono. Batwi nyuma ya miaka 5 murimo juju jukwija, ni twithirite turi na thina inyingi sana, na itwithirite turi tucumburi murimo juju sana, kuuria ndawa, kuuria bu tukwethia, turia inya guthiurunka mwanka nendi turia metu inya ikuthomethia ana. Murimo juju jwarire miraa yetu ethira. Ituritie mbinu cionthe mwanka ukoona thaa ii, munda juu ndi murimi ankurima kuo mbona githea nkomba kuanda ikwasi, nontu mantu a miraa tuti nayo. Mathangu ja miraa jatiribite ta kawithire, miguku ya rangi injiru, miraa ingi kuuma buru, untu buria bumakitie arimi baba mono. Tunyumo tutu tukurira miraa, uni ndauire miraa mwanka ndarega kuuira, ndonaga nguta mbia utheri na kugura ndawa. Indi uni ndaite mathoni ki miraa, ka ngutama miraa riu nginya kenda cia nku, kenda bana bakuthomethia mwana, nukwona miraa yetu, uria kuma miraa ikari, itona inya mbi. Na guchumi nyota mamira nkirimaa bia kuria kuu nthini. Na thara nkiandaa gwo mba yatu ya kurithia ng'ombe. 729. Murimo juju juria jugutambua ni tung'inyo arimi batiumenyi na tukuma, ni juthangikitie arimi baba mono, niuntu miraa imingi niumbite ikuma, na arimi baba no bakuromba thirikari iumbe ikubatetheria kinya na ndawa, kana imenye uria ikathithia batigire miraa yao itikuma. Dennis Mugendi, Weru TV, kuma Kaurine, Igembe Central, kaunti ya Meru. Mutongeria wa kiama kia NARC Kenya kaunti ya Embu John Njiru augite kuri na gitumi kinene kia gutegera nthinja iria yejaga antu baria bagwataga aana na ekuru kia inya. Kuringana na Njiru, antu baba bakagwata ni itia rinene na babatire kubungwa kibungo kia uturo kana inya bakurwa. Rita Mwaniki no twa ndeto ii kuuma ntere cia Embu. Mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Embu augite ati mundu murume o wonthe ukagwatwa anyitite mutumia kana mwana kia vinya agirirwe gukarambwa. Araragia mieri ino bubia ciiko cia ugwatani kia vinya kwi atumia na ciana ukorwa ciongererekete mwena wa kaunti ya Embu. Nikwa niraria ni na kieva mono umunthi ngigua uria ciiko iria irekika guku na thirikari igatuika yo itiroca makinyo. Na nie nikwa niraigua ni na kieva mono ngiuga ati ndeto ino thirikari irorie. Na ndikigua ngigua nthoni ngiuga ati imwana kana anake kana mundu wonthe ukanyitwa kana uria ukunyitwa agituika no anyita mutumia, mwiritu kana mwana kia vinya, ucio agirire gwikwa ciiko iria ciekagwa tene cia gwaga castrated. Arathi na mbere kuvoya thirikari kuruta andu ta aya maturari na kumocera makinya mabiu ma kiwatho. Mundu gukorwa ndagetikirua gukorwa akikorwa na mutumia, nirauga thirikari no erutire wira ucio, agakorwa mundu ucio ni wanyitwa na akiovwa arutwe thiini wa kuria andu maturaga. Guti njira ingi gukira mundu tukorwa na mutumia, no murutire kuo, kuu andu maturaga. Ningi mera suspect aria marakora, tondu itura riu andu ni maramenya ni andu ariku, itura ria Kigumo ni kuramenyeka ni ariku mekite maundu mama. Sub chief na chief na athuri aria e itura nyumba kumi ni makorwe ni maroria maundu mama, niguo mamenyerere maundu mau matigatuike ni makuthie na mbere kwoneka thiini wa bururi uria tuturaga. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki. Munini wa murungamiri wa matatu cia Meru Nissan Sacco niwe Wanja Karuku augite ni bakubanga wika mitaratara iria igatigira ni bakuthingatira mawatho ya barabara kiri ngari cio cionthe. Wanja kagitene o kau niuritie etithia ba ngari cia mwingi bamenyere mono kagitene gaka cukuru ciitite kuingwa na ni kagita ka Pasaka. Ndereba ba matatu amwe na athithia ba bodaboda ibabatiri kuthingata mawatho ma barabara kenda mitino iria yumagira barabarani nontu bwa unangi bwa mawatho mama inyia. Ruru irwaria rwa munini wa mukariri giti wa Meru Nissan Sacco, uria nwe murugamiri wa stage ya matatu ya Chuka, Wanja Karuku, nyuma ya msako uria ukuri wa kwingata stage anyui ba nchobi bara barutaga ngugi ya undereba kana makanga stage ya matatu ya Chuka. Ni muci ciana cietu ikabinga cukuru kuma wa iri na wa ithatu, ni nkuromba ndereba cia matatu cionthe, ni mwicii ngari cietu igendaga speed wa 80, ni nkumuromba na kwinyimia mwitikire kuthii speed inu, ni kenda tukinyia ciana cietu micii iri thayu, na ni nkwenda kumwira twi twi antu ma matatu ni turagurire Akobro iria tukambiria gutumira kuma muramuko. Kwogu ndereba wonthe ukumenya araukaga njirani acamite kana anyuite, gutina untu ungi tukethagwa twina utiga kumugwata na kunenkereria borisi. Wanja naugite ati namakitue ikwongereka kwa mitino ya barabara iria yumanagia na athithia ba matatu amwe na bodaboda bara baigagua banyuite nchobi kana bamwe bara baigagua batakinyithitie ukuru buria bubatiri. Nthaka cietu ni ikuite, antu metu ni makuite, na twakira ugu kana ndakira ugu, ndeciria nontu ona ni mbithagirwa ni umwe wa matatu, ndona no mwanka tumire twarie na sauti, tuge twana turia twetu turaumire cukuru, tukite guta wira wa bodaboda, tutina ibandi, tutina driving license, macoke cukuru. Tucoke tuthie category inu ingi, makuru wanamo maina bodaboda, matina driving license, wanamo mathie cukuru kenda mathomithua alama cia barabarani, mamenya gutumira barabara. Ndereba, makanga, abiria, wamwe na atumiri bara bangi ba stage ino ya Chuka bariuga ati ibakugwata untu bubu mbaru, nontu anyui ba nchobi ibakai, indi ibethagirwa bari kinyamara kinene kiri atumiri ba nkari cia matatu, wamwe na atumiri bara bangi ba stage ino. Accident iria nyingi ciumira twari uma nontu bwa kumeremeria. Munene o stage aria Chuka, ngari iria nyingi ciguja ti mantu ja uga careless driving kana mbio. I ndereba kwebera conductor, kwebera ngari, akameria gantu. Na undi ndereba, mantu entertain, nya conductor wakwa imbera. Mbikari togu nona ciari ndiarutha muthenya wa munthi akurutha wega. O bantu tuthiite stage ya Meru Nissan Sacco, na inu ciingi cionthe, mandereba na makondakta mabubirire inyamu iria bururu. Nontu mamwe mareca stage mari arebia na gucenga customer kwaria mai, riu tukauga twinthe mauntu mau ni makubua. Iri operation ya Kobru, ni tukwenda gutethia abiria metu momo matukwamataga o muthenya, o muthenya, o muthenya, especially kuma kiumia giki tuthiite nontu wa mabinga ma cukuru. Kwou ni tukwenda kurigiria mauntu ma urebi kabisa, megwe mati ngarini cietu. Ndirona akorwo ni arebi, baume guku buru, batigatwarithie ngari me marebi. Mandereba mama makutwa ngarini manyuite makirutaga abiria. Riria tukumenderia abiria guku ngarini, ni maca makatugwithiria tubox twetu, into cietu ikathukanga, magacoka magatukabiria ngarini. Ni tukuromba makanue, matigane na wironu wa kunyua nchobi na kuthukiria antu bangi into biao, nontu ni ciana bagucwira. Amwe nogu, Wanja naugite ati mubango uria kiama gikuu gikuri nou wa kurutana antu mantu ma kumenyera mawatho ma barabara nutiritue nyuma ya kurigirua iborichi batikathi na mbere nau. Umunthi mucemanio uyu tukwendaga kwambiriria wa road safety, gwatuika utithii na mbere nontu tutandikirite borisi barua. Riu kuuma thaa ino tuthiite kwandika barua iria tukamanenkera kenda matwitikiriria kurutha musabara uria tukwendaga kurutha wa kwira antu mauntu ma usalama barabarani. Uthingati bwa watho bwa barabara nontu buri gitumi kiri gutigira ati mitino ya barabara ikunyia, kenda gutikethirwa kuri na ikuu kana kugurarua kuria kuumanagia na mitino ino. Samuel Gaishima, Weru TV, Tharaka Nithi. Muthinjiri umwe kaunti ya Embu amakitie nthiguru nyuma ya gwita nyomba yaku na gwitia mwiri jwa mwekuru wawe uria wakuire na kwambiria kujurombera ariuka. Muthinjiri uyu Robinson Karuma athingatene na atumiiria bangi ba kanisa ewe, wamwe na amemba ba kanisa ewe. Rita Mwaniki na utwandetwe kuuma ntere cia Embu. Kurai na gicanjama mochari ya Gakwegori, kaunti ya Embu, varia muvunji umwe aukire na ambiria kuvoera mwongia wake niguo ariuke. Robinson Karumba wa Eagle Wings Prophetic Ministry arauga ati mwongia wake kwa amamite tu, no atete kwa i mukuu. Lazima nikuje nifanye kile nimekuwa nikihubiri. Manake Yesu alienda, aliitwa kwa sababu Lazaro rafiki yake alikuwa amekufa. Na nikaangalia nikaona tangu Jumapili mke wangu amelala hapa Gakwegori siku nne. Manake Biblia imesema wakati umeokoka haujakufa, unalala. Kwa hivyo mimi nimeambia watu wamelala hapa, na ndio nilipiga simu, nilichukua namba za simu nikaambia hawa nitakuja hapa sana, manake lazima moyo wangu ungeridhika. No ati nake muruti wira wa mochari ino arauga ati o matiri na nganja mutumia uyu ni mukuu, no ati angiriuka ni magwitikiria pastor uyu kwinuka nake. Mwiri wa Polly Rose waukire on Sunday, agiuka na marua kuma Mwea ati ni mukuu, na tukihakikisha kweli ni mukuu. Tukimwiga, na mbere ya twigite mundu kwi process twikaga itagwa embalming, kumwikira ndawa niketha mundu ucio akorwe aimwige wega. Mwiri wao ukariuka tondu mwene mwiri aibo, nwako tungimetikiria mathie naguo. Lakini gutire possibility uria mwiri uriuka. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki. Na mutegeri kiria kiria tukuritie nkona antu no bautuma maoni yo kwiwa aitwa Frank Fima, inta mawario, budget ya leo imekuwa favorable kwa mwananchi wa kawaida. Flour is now tax free, NHIF cover kwa wazee wenye wako 70s, tax increment to gamblers na spirit. It was favorable in simple terms. Kwa Weru TV, budget ni bui sana, ibaete miraa 1 billion na kuingia kwa Frank, kwa uni nkunga ni kuguna nontu ni kutethia antu baria baina miaka 70 gwitia. Ii maoni yenu, yamwe ya maoni yaria baumbite utumaindi buketa kuria antu nyuma ya kaita kati kuria tuketha twicokera na ndeto ingi.